Simbi, hvað hefurðu gert? Hjörðin kom bara. Hann reyndi að bjarga mér. Þetta var slys. Ég gat ekkert að þessu gert. Auðvitað ekki. Það ætla sér enginn að gera svona hluti. En konungurinn er dáinn. Og ef það væri ekki vegna þín, væri hann enn á lífi. Hann hafði svo miklar væntingar til þín. Gaf þér svo mörg tækifæri. Og svona endur geldur þón. Ég vissi ekki. Ó, hvað mun móðir þín segja? Sonur sem veldur dauða föður síns. Hvolpur sem kálar konungi. Hvað á ég að gera? Flýðu. Farðu burt, Simbi. Farðu burt og komdu aldrei aftur.